Tũlike mathaũnĩ. Eka tũlike iwanza. Nĩ meva ala mekĩwe, nĩ meva ala mekĩanĩte. Eka tũlike iwanza. Na nĩ meana ata. By the way, Mbolo Mũtani ĩthĩa yo kũkana bado. Mevo kabisa, oh, nĩ kabisa. Mazokie. Lakini nĩmanethiwe na pena mathĩna maingĩ. Nĩkana kana timu ithi syĩthaa isapotiwa mũno nĩ county government. Na mathaũ asu methĩĩtwe me active mũno ngalĩko sya Makueni. Na mathaũ ala manathaũkiwe kasya nthĩnĩ wa ward mbingĩ, ward ila mathaũ asu maendee nĩ ward ya kũya Mbitini, ward ya Kithu Kĩtũndũ, ward ya kũya Kathonzweni, na mũno mũno Kathonzweni. Lakini mavaya waia kako ngalĩkonĩ ĩsu. Maingĩ mayĩthĩĩtwe maithaũkwa na mpaka ngalĩko sya Makeno mayĩthĩĩtwe maithaũka. Kĩtumi nĩkĩ? Nĩ kwĩthĩa athaũki ila manathaũkie nthĩnĩ wa mũsimu wa mbee kana mũkondo wa mbee wa mathaũ asu ma ligi mashinani. Mbolo Mũtani. Yes. Maineeneo mbesa ila mathĩĩtwe nĩ kaũnti kana makanengawe. Na kĩu kĩthĩĩtwe kĩisukumĩa mũno, na ĩtũ makanengawe mbesa striker. Siana ata? Nĩsĩ support ĩla mathaũ asu manenganawe na kana kĩeleelo kya moyu nĩ kũĩkĩĩthya kana mũika witũ nũnalika nthĩnĩ wa ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, kũya mũkũka, na syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Na silikali ya mawa support nĩ county government ivi ya mbesa va Jarvis. Yu kĩla kaũnti yĩthĩĩtwe ya mapromisĩte kĩndũ kya mbee makaumasya mbasi. Kasya nthĩnĩ wa kaũnti ya Makueni ve na mbasi ĩla ĩkuaa timu. Na yoka wĩthĩa mbasi isu nĩyakakwĩtha ĩkata, yĩkwatĩkana. Yaete mathĩna kana? Kana Yakaikiwa mauta na syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Surely. Kya kelĩ nĩmawetete kana makaĩvaa marevarii. Atongoi maitũ maĩ ma support nengo nĩkĩ? No kasisi maĩ ma support talent. Nano na athaũki ma nza Jarvis. Yes. Mũndũ tũmaũ twake kũtwĩka icho, aitwĩka millionaire. Eka manza, nũkwona Kakamega Homeboyz. Timu ũla ũtongoetwe nthĩnĩ wa ligi nene va Kenya, Kenya Premier League. Timu ũsu ũsponsored nĩ county government ya Kakamega. Ĩla ĩtongoew'e nĩ Wycliffe Ambesa Oparanya. Na yendee nesa. Na yendee nesa. Timu nzeo mũno kwa maendeleo, by the way. Na yendee nesa. Gavana maitũ Ũkambanĩ. Mimi sijui shida inakuanga nini. Talents. Yu asisya kwa ngelekany'o ta Masakũ. Asu mekĩtwe ligi mashinani Mbolo Mtaani. Na mayaĩsa onekana. Kĩna mathaũ manetwa ma County League. Asu mayaĩsa onekana. Nũkwona pe stadium ĩno ya Machakos Stadium. Na twĩweta ũ Mwendwa, ona ũtwĩkete na atiye nzama ya mbanga kũlikĩlĩlwa ngane yekanwara. Ĩĩ. Twĩnena Mwendwa, twĩna Mwendwa wa Ũkamba. Twĩna Mwendwa, Mwendwa ũ naĩ wa FKF. Na likana kana atiye pamba eta shida kidogo. Kĩu nĩkĩete thĩna mũno likana kana nthĩ ya Kenya naminie ũbanwa nĩ FIFA. FIFA nĩ nzama ĩla yũngamĩaa mathaũ duniani. Na wethĩa yu etha itimu sya nthĩ ya Kenya, sya aka na sya aũme, syonthe national teams, iyamba kũthaũka mathaũ ma international matches. Kwa ngelekany'o, tũyamba kuma vaa tũkathaũke na timu ya TZ. Kũno. Vine vandũ vaku. Na kuma na ĩtambya yĩu, by the way, nĩ kana minista mũvĩanĩ wa mathaũ Ambassador Amina Mohamed. Imagine ndekuona pain ĩla yĩna athaũki ma nthĩ ya Kenya. Na twaisye ti kwa ũthũku, lakini yu mũndũ anakwota Masi atamũka mwĩkĩa katika nini ya mathaũ. Kati ya mathaũ. Honestly. Yes. Masi athaũkie va, Masi ezi timu sya nata. Yes. Wimbo za zuoni head that department ya mathaũ. Ela ti ũvalũku kwenda we wenda ata. Kana kwa kũtũmĩka criteria mĩo Jarvis. Kĩla silikalĩ ĩno ya Jubilee ndonya kwasa ĩyũtũmĩa. Nĩendaa ĩsa kũelewa ngalĩkonĩ ya mathaũ nĩ kũtũmũthya kana nĩ kyaũ. Ndĩkwĩthĩa, nĩwaĩle ũsisya kwa ngelekany'o. Amina esa kana ĩla caretaker committee, ĩla ĩtongoew'e nĩ Rigera. Esa kana bado yĩendeea na ũrani mathaũ ma ũvĩla ma vanthĩ vanthĩ ya Kenya. Na ĩyĩendeea na ũrani, Kenya nĩ bani yetu nĩ FIFA. Yani, kwa kũvĩ kĩla kĩndũ kĩvalanu. Kĩla kĩndũ kĩvalanu. Na likana kana na mewa meo meanie mĩsala yo ene na ũlika every month. Na ũlika kabisa kabisa. Na mũngũ ũsu ketha nũkũendeea, bado nũkũ affect athaũki maitũ. Mpaka kina engineer Michael Olunga. Wone mambĩĩo sio maithi ũthaũka nthĩ sya nza. Na tina la talents mbingĩ kuma yĩla Mwendwa kĩkono kĩũlike thimũ yĩngĩ nĩ nĩyo ĩnamũlikĩte. Pena talent mbingĩ kina Tibe, kina Joaquin Zakumu, na kina engineer Michael Olunga, na athaũki aingĩ vyũ ala methĩĩtwe maithaũkĩa nthĩ sya nza. Kuma ĩla FKF ĩno ya maethĩĩta team change. Kuma ĩla yalikile, nĩkwĩthĩĩtwe na moalyũku nthĩnĩ wa ithaũ yĩĩ ya soka. Ĩndĩ, eka tũendele twone, nũndũ maisya nĩmeonene na FIFA, tũsisye mũkondo wa mũvĩla wa maũũ va nthĩ ya Kenya wenda ata. Na tũineenea FIFA, mũndũ striker. Yes. Nĩ kana kuma yĩla kaũ wa Russia na Ukraine ũnambĩlĩilye, Russia yambĩĩe ũvithũkĩa Ukraine. Nayo FIFA nĩnambanie timu syonthe sya Russia sithaũka mathaũ ma international matches. Yani, kwa ũkuvĩ yu maũndũ ma mathaũ nĩ ma-affectĩtwe mbaya sana. Yes. Kwa ngelekany'o, pena kĩlavu kĩũthaũka nthĩnĩ wa mathaũ ma UEFA, kĩtawa Shakhtar Donetsk. Kyathaũkĩa nene mũthaũki ũthaũkĩa kĩlavu Shakhtar Donetsk. Shakhtar. Shakhtar. Yes, Donetsk. Kyathaũkĩa mũthaũki wa kĩlavu kya Man City. Eta Fabinho, mũsee wa nthĩ ya Brazil. Twatiĩtwe Man City, nĩkĩ? Man City. Man City, yeah. Yu kĩlavu kĩu kĩnaĩ nthĩnĩ wa mathaũ ma UEFA. Na yu timu ũla ũnaũkaa ũkomana namo nthĩnĩ wa kĩwango kya quarter finals. Wĩthĩwa ũithaũka namo mekĩte ũkwata nyau. Mekĩte ũsonga na mbee mate ũthaũka na timu ũsu wa Shakhtar. Kwoou yu Russia nayo thaisi nĩ ũthi nthĩnĩ wa koti wa nzama ya mathaũ. Nĩ kenda maleane na ũtwi ũsu wa FIFA wa kũmavetanga nthĩnĩ wa mathaũ asu. Yes. Wa, na nataka kwĩthukĩĩsya Jarvis. All is not well. Ti kũseo. Katika field ĩno ya mathaũ. Ĩĩ, kũyĩendee nesa. Na andũ ala mailĩte kwĩthwa mairekebisha na kwĩkala nthĩ na ũsisya vala thĩna wĩ. Yeah. Nĩmailyĩ nthĩ na maketela mũsala ũlikae mwĩ kũthi ũla ũngĩ. Na twĩneena yu kuma o kũũya nthĩ katika county government sitũ, ala maemetwe makani ũsapoti inengo ila syĩku na makomania naku. Nĩsĩ kĩla kĩndũ kĩla mwe andũ mataelewa nĩ atĩ, Jarvis, tũtĩla waima ũsupport my talent. Na twasa nĩ mũkũni wa mũvĩla nĩ kũũya kambu. Na wĩleo nĩ support na nini sina that talent. Ĩsĩ nĩ ngwambĩĩa ũlikwa nĩ mesilya angĩ. Mathũku. Na ngĩlika ũnyuinĩ wa vangi. Yes. Na yu we wailĩtwe nĩ support na ĩkalĩ yaku ĩnene. Ũkethĩa tũkũnĩe mĩsumalĩ va Mombasa Road. Ũĩna kĩka nĩwani support wĩthĩa ũyĩnũka saa 6 syaku onesa wĩ mwĩanĩe. Yes. Lakini ũndũ nĩmwaleo support andũ manenye ti kwanza nĩwamwĩka manyũ vangi nũndũ aimenela me supported. But that is the reality. Andũ ala mekũyosha kuma na talent maleo supportwa. Isu nozo result. Malika nthĩnĩ wa ũtũmĩi No wa na athui, by the way, ona athui makomaa mate eanĩe nũndũ nĩmesĩ kana kwĩ ing'ei syĩkw'o. Ing'ei no ala atũi maku waleilwe support katika maũndũ moo ala mekaa. So to our county governments, ala mũtwĩthukĩĩsye, nũndũ nĩsĩ mwĩkalaa mĩtambonĩ. Ona ala maikalaa mĩtambonĩ methĩawa mena tũthesi twoo tũla maivaa methukĩĩsye. Na ningĩ ti w'o Jarvis, tunadanganya. No, kweli, by the way. Ũkew'a Amasa na Jarvis measya, Boni na Nganyama mũkimie mekie, mekie. Tafadhali magavana maitũ. No inyuĩ mwalĩte kũatĩĩa katika department ila syĩkw'o sya mathaũ. Kuma kwa Kitui tu Masaku tu Makueni. Mbesa isu sya maũndũ ma sports mwamina kwinengana nũndũ nivĩtũkethasya Jarvis. Kĩndũ kya mbee ngũtavya kana nĩ kana ambunge maitũ ma Ũkambanĩ, kana nene Ũkambanĩ w'onthe. Ambunge ala methĩĩtwe mainengane 2%, kĩla kĩlungu kya 2% kwa mbesa sya mathaũ. Ndonya ũtalany'a elĩ atatũ. Twambĩe na ũũ wa Mbooni Kĩvasũ. CNN, Makueni nĩkwatye no Kĩvasũ. Yu ĩkunĩkĩla yu Makueni. Masaku, vu vena thĩna. Masaku, by the way, ndiaĩw'a. Masaku vena thĩna mũnene vyũ. Na ila imwe neew'ĩte nĩ sya ũũ chief of staff wetawa Mutuse. But I think izo ta syake tu. Izo nĩ sya, kana syumĩte katika county government. Izi nĩ syake, izi syake. Izi syake. Nĩweta ambunge ene. Yu ambunge kina Munyaka. Masaku. Yes, yes, elected. Kwa hiyo nĩkwatya nĩtaĩle kwĩka ũndũ kwĩkĩta kana nĩ mũika witũ nĩwalika ĩndĩ mathaũnĩ, na nĩwatw'ĩkwa. Nũtwasya kana wona waema ũkanenge kĩla kenda. Yu nĩke ũthĩny'a, ĩke ũkũthĩny'a ũnĩ. Ĩke ũkũthĩny'a, na no kakatinda kaung'ee. Yes. Ũkakila syo weke kĩtĩ mako kamatũla. Ũkakilya o waima mũũnda waku mako kamakaketha ũtukũ ũkomete. Nũndũ wa kwĩthĩwa ndoa ma support. So please kwa atongoi maitũ. Na ala mũmethukĩĩsye mwĩ mamatavye, twĩ o mavoa, twenda kwona inengo sya Ũkamba. Jarvis naku andũ maĩsaa maũ mũno. Aume nĩ maĩ, crush waku athi kũya Barcelona, the Catalans. Barca ende nesa, by the way. Pierre-Emerick Aubameyang. Na nĩ wa ũthama Arsenal, by the way. Yende na hiyo. Nĩ mwatĩĩe kũya, yani nĩ katika nini. Yani, aubaende na ushine, kushine. Yes. Katika Barca. Ini wendete na nanengawa enough time ya kwĩyonania ũndũ ũtomi wake wĩana katika Arsenal. Wethaa nĩ kaũ katĩkatĩ wa coach na mũthaũki. Na ndiumalũka nĩ kana kĩlavu kitũ nĩkĩenda ũthũku. Na Jarvis kaũ ũsu wa Auba na maybe coach wake. Mikel Arteta. Yes. Nĩwelekanasya ona ũndũ kwĩthĩa kwendee katika maovisi. Yes. Na tafadhali mĩthukĩĩsye andũ ala mũandĩkanĩte. Kuma ũvaathiani kũthi o kũla andũ onthe maandĩkanĩte. Ĩvindanĩ ĩla woona wenda ũkinyĩa Jarvis kĩsando. Ti Jarvis wĩthaa ũyũmĩsya. Yes. It is your company. Wĩthaa ũyũmĩsya company. Wĩthaa ũyũmĩsya company ĩsu yaku. So ĩvindanĩ ĩla nonie Arteta ambĩĩa kwĩw'a ayenda ũkua Auba ũndũ ũkwenda. Mpaka amũvena ũ captain. Everything. Yu ũmanye ĩ Arsenal yende naĩ. Na we Auba kũla wendie katika Barca. Alile no ng'ara. Iende na ushine. Nĩ kwate katika game ila yu nzelu syonthe Jarvis. Nonie my man avingĩte ũvingo vinga goal. Ona kihistoria, by the way, ya kwĩthĩwa nĩwe mũthaũki wa mbee kũvinga hat-trick nthĩnĩ wa ligi ya kwĩya nthĩ ya German, Bundesliga. Ligi ya nthĩ ya Ũngelesa, EPL. Na maybe tunakwĩthĩa aumalũka ma Arsenal, I mean, ũũ kocha anasya ai, wacha aende tu. Si tuko na watu wengine, si tuko na kina Lacazette. Si tuko na kina Martinelli. Yes. Tunakwĩthĩa manasya auma kazi ai. Ndio. Yes. Tunakwĩthĩa manasya ona ũtwĩka ũbane wathi. Tena la ukiange mategemeo akina Lacazette, akina nini nini. Yes. And it happens katika companies. Ũkasya, yu Jarvis na umala tuna Masi, tuna nganya, tuna nganya. It is not the same. Chini John maile tomanya. Ndio ũbane wendie na majua maithina na kitambo maybe mezo kwata ũngĩ mathoe. Yes. Ano ndo mathoa mbesa zingi wito man. We, me mbesa mbingĩ mũno. Na pe kĩndũ ngwenda kũtavya kya kĩlavu kya Chelsea. Roman Abramovich. Mwenda ũthoow'a nĩkĩ na mwene ũthoow'a nesa. Likana kana nũkwona, mwene kĩlavu kĩ nĩ Mũrussia. Abramovich nĩ Mũrussia. Na easya kana mbesa ila ũnĩũthoosya kĩlavu, enengane itetheesye ene nthĩ ma nthĩ ya Ukraine ala makũnĩkĩte kaũ. Ũsu akĩte kwĩyumya. Yes. Atetheesye. Yes, atetheesye na manenge. Kwoou. Na mwĩ namba kyaũ, namba 3? Twĩ namba 3. Ama kwa mwende kienga. Ile twĩ namba 6. Mwĩ namba 6. Mwatĩanĩe na the Hammers kana West Ham United. Mboni ndi kwanza kwa kita utelela utelela me namba 1 wa City. Mboni no Manchester United, no Man U. Oh, nĩ wa Man U, ti wa Man City. Ũla wa Man City kuno. Ala katimu kethaa kaendee na iva. Man City wa Man City nĩ shabiki. Nĩ shabiki. Aya, kwa mũndũ wa Liverpool. Ĩkajete ũnenge. Baba wa Liverpool. Liverpool nĩ zi pe jamaa ũmũnana wĩtwa Suleiman. Aingĩ by the way metha, aingĩ metha Islam. Aingĩ ma Liverpool. Na ve mana mũngĩ wĩta Halima. Ũsu nake etha wa Liverpool. Waila kuona ũkũnĩte simu inyanya saa 6. Lakini mwembe ameshinda. Mũno. Mwembe. By the way, nĩmwatolea kofia, eh? Number 3. Na ĩno twĩ namba 6, mũtũtiĩte na point, lakini mũtũtiĩte na point 5. Weekend ĩyo mwĩna Watford. But it's okay. Ĩkambĩa twĩna. Mimi niko basa, my friend. Shatoka huku. Yuko tunakwĩthĩa nĩ wambumĩsya my auba. Na bado no kwanene na support Arsenal, ende na wingi wetu. Ni katika basa, my friend. Anyway. Nzokethete wĩthikĩĩsye mana kĩla kĩndĩ na maũvoo maitũ.